adikku ternyata seekor kucing. Mengisahkan tentang seorang pria manusia bernama Nekota, di mana ia tidak memiliki keluarga lagi. Pada akhirnya, ia diadopsi oleh keluarga kucing. Walaupun sering dipertanyakan oleh orang-orang, tapi Nekota tetap sayang dengan keluarga barunya itu. Apalagi dengan adik barunya, yaitu Neneko. Sampai Neneko pun lengket dengannya. Di manga ini, kalian bakal sering ngeliat kelucuan hubungan Nekota dan Neneko sehari-harinya. Mimin pun baca chapter terakhirnya sempat dibikin baper. Oh ya, judul dari manga ini itu Imoto wa Neko.